Николай Григорьев 55 ҫул хирургра ӗҫленӗ. 1970-мӗш ҫулсенче Чӑваш АССРӗн тӗп хирургӗ, сывлӑх сыхлав министрӗ пулнӑ. Вӑл ертсе пынипе республикӑра ҫӗнӗ больницӑсемпе поликлиникӑсем, ача ҫуратмалли ҫуртсем хута кайнӑ. Николай Григорьев икҫӗре яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗ, ҫав шутра тӑхӑр монографи пичетлесе кӑларнӑ. Ӑна паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Ҫеҫпӗл Мишши премийӗпе чысларӗҫ. Николай Григорьев литература каҫалӑкне 2000-мӗш ҫулта пырса кӗнӗ. Публицистика, драматурги тата поэзи жанрӗсемпе 33 ытла кӗнеке хайланӑ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн Писательсен союзӗн членӗ. Уява пуҫтарӑннӑ хӑнасем Николай Григорьев ҫырнӑ кӗнекесене пысӑк хак пачӗҫ. Эп ҫыравҫӑ пулнӑ май маншӑн уйрӑмах паха унӑн кӗнекисем. Ак хӑвӑрах курма пултаратӑр. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗсене Юрий Сементере, Порфирий Афанасьева, Георгий Ефимова халалласа кӗнекесем кӑларчӗ. Кунта ытти паллӑ ҫыравҫӑсем пирки, медицина ӗҫченӗсем пирки кӗнекесем кӑларчӗ. Хӑйӗн тӑванӗсене тымар, хӑйӗн тӑванӗсен тымарӗсене тӗпчерӗ нумай. Урӑхла каласассӑн, ҫакӑн пек ҫынна та хисеплемесессӗн, ҫакӑн пек ҫын умӗнче те эпир паян пуҫӑмӑрсене таймасассӑн, тата кама хисеплемелле, тата кам умӗнче пирӗн пуҫӑмӑрсене таймалла? Маншӑн пысӑк праҫник паянхи кун. Мӗншӗн тесессӗн манӑн хал юлашки вӑхӑтра тухнӑ кӗнекесенчен презентаци тӑвас тесе вӑл ҫавӑн пек халӑх нумай пурни, юлташсем, писательсем, хамӑр канаш, канашсем килнишӗн питӗ савӑнатӑп. Николай Григорьева паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премисӗр пуҫне Андриян Николаев космонавтӑн медалӗпе те чысларӗҫ. Тивӗҫлипех терӗҫ савӑнӑҫлӑ ларӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк.